Tuni-a ka hong kuansan deuh cu, hiai kum 34 Topa gam nasep sunga ka lungtang hon sukha mahmah diak tampi lakah, point tam lo ka hon lakhia a, huaite hi tom nono in ah taklang suk leng uthuai ka sa. A masa in ah, Johan bung 3 tang 16na i theih luatsa hi ven maw? Johan cih ciang Johan maw, bung 3 tang 16. A tanglang mahmah hi a, Pathian in khuavel a it mahmah a, hucin a tapa tang neihsun a pia, kuapeuh amah gingta tawh a manthat lo a, tangtawn a hinna a neih nading un ci hi ven maw? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, ci hi a maw? Whoever believe in him will have everlasting life, ci hi ven maw? Huai ahi a, Timothy khatna bung 1 tang 15 le tang 16na ding a ka gen. Paul in ah, a mi khial penpen, a khialte lakah le a khial pha pen ka hi. Himahleh leng Pasian in bangziak a kei tungah a hehpihna hong langsak a, amah nasem dingah kei pen tak hong zang hiam i cih ciangin ah, khuavel a mi tengteng Pasian in it ahi cih a kilat nading hi ci hi vai maw? Huaiziak a Pasian itna in, a khial pha pen zong huap kha, a dik pen zong, a hoih pen zong, a kidek zo pen zong huap kha ahihna kilatna ahi a. Point khat ka taklat nop cu, hiai kum 34 Topa gam na ka sep sunga, point ka lungsim hon khoih mahmah cu, how great is the love of God maw? Bangzahta a Pathian itna lian ta zen ahi a. Kei bang leltak Pathian ta ci a ka om, Johan laikhak khatna bung 3 ah maw? Ngai in, Pathian tate ci a i om cih, Johan in a na gen huai bang a, bangci bangin i om dia cih tun bel thei khang hi leleng, amah hong kilak ciangin amah bangin om ni cih bel thei hang, telang ci ve maw? Huaiziak Pathian itna bangzah taka lian ahi a, a khial pen zong, a zawng pen zong, a hau pen zong, a singtang tawnga omte zong, USA a omte, Korea a omte, Japan a omte zong, Pasian itna in kuamah khentuam nei lo maw? Batlah le nei lo. Amah zuan peuhmah a dinga Pasian itna kha kicing ahih dan, hiai Topa gam na ka sep sunga ka muh thakthak ahi a, sau deuh in ah hon gen to leng. Korea ka sangkah lai un ah, Zo dek khuan ka thesis ka dissertation kha, Zo ta ka hi a. Ni khat hiai metro subway kici ven huai ah, ka sangkahpihte Korean numei khat tawh ka tuang khawm uh a. Laisiangtho sangah kum 10 bang kah ta na hih ciah, tua PhD zo dih hi ta, dissertation le gelh ta na hih ciah, bang thupi na sa pen a, a hon ci a. A kei le, ka dawn nading kha ka buai hit kei a maw. I don't confuse for my answer. Bangmah na lian le a thupi a om tuam, a tuan kei a, Pathian itna maw le a hehpihna. How great is the love and the grace of God. That is what I found from the beginning to the end of my theological study. Laisiangtho sang ka kah tung a pan ka zawh dong a, a lamdang tuan ngei lo cu Pathian itna maw. Hih ci tuk a Pathian itna lian lo hileh ken Pathian ta hihna ngah zo lo ding. Huaiziak a Pathian itna a lelh luat ziak a mi teng a ut peuhmah in, numei in le ngah thei, nidang lai-a Judate khawng numeite bang a na nuaisiah se uh hi ven, tu ciangin le, nam khenkhat khat numei simmawh bang le om hi lai hi a maw. Hi leh le Laisiangtho in kitel tak a numei hi hen aw, pasal hi hen aw, a neu, a lian, a teek a khang cih om lo a, hon na it a, a tapa Jesu Khrist a sang peuhmah, amah gumpa dinga a sang peuhmah in tangtawn hinna i neih, huai mahmah thupi ka sa pen cih ka gen ahi a maw. Huai kha, tuni in ah ka hon taklang uh ta. A kizom hi lo ahi, tuni sermon taktak le cih theih kei maw. A ziak cu kum 34 Topa gam nasep sunga ka lungtang hon dawt tentente kha a summary dan a point li le nga hong taklang ka hi a, huai kha na na telsiam un la maw. Topa itna mahmah liansa ka hi. Hiai kum 34 ka sep sungin ah ci hi, a masa a ka taklat nop ahi a, note le hi veve di maw? Kei hoih ing a, ka neu a pan a Pasian dan khun tengteng Mosi a na piak Sinai tang a, a dan, kithoihna dan tengteng, nu le pa zahtak ding, ahih kei leh thusawm piak kici tengteng zui zo vek ta. Huaiziak a Pasian ta hi ing e a ci ngam ki om lo maw? Pasian in a hon it man a Tapa Jesu Khrist hong pia a, amah ei sepkhia hi lo a, amah i upna, i gintakna, i pomna, amah i sanna hang bek a tuni a Pasian ta kisuak ahih man a maw? I Pasian itna kan a lian om lo hi cih hi, tuni a point khat a ka taklat nop ahi a. A nihna ah Hebrute bung 12 tang 11na. Hebru laikhak bung 12 tang 11na le Romte bung 8 tang 28na ahi a. Hebrute a bul a panin a simsuk lehang, discipline thu hi maw. Pasian in a ta itte sawi ahi cih thu ahi a. Sawina tuah lai-in a haksa in kilang mah leh sawina tuah thuak teitei a, sawi zaw ta omte a dingin ah a gah kipahhuai mahmah tun ahi, tang 11na a ci hi ve maw? Huai kha tuni a kei hinkhua a dik ka sak ahi a. Kei leng neu a pan a piangthak a, dan a na kikoih kha hi leh leh piangthak lo. Piangthak lo pi a Topa gam na sep khak bang a lauhuai dan cih ka khonung ngaihtuah a maw? Pilvang lopi a Topa gam na sem ding, ei la piangthak taktak lo, Pasian thu khong ut dandan a gen ding, mi maipha, a haute maipha zong ding cih khong bang maw? Ahih kei leh a tualniam deuhte, a tagahte bang musit kha ding cih khong, Pasian na sem sapsap leng Pasian maipha ngah lo a, Pasian thangpaihna ngah ding om lai hi ei. Huaiziak a Pasian in a hon it taktak leh hong sawi kha nak ahi cih pen tuni a point nihna a ka hon taklat nop, kei ministry kum 34 sunga ka muhkhiak khat ahi a. Tua mah sawltak Paul in Romte bung 8 tang 28 ah Pasian in, Pathian a itte ci ahi ve maw? Aman a deih bangah a sapte a dingin bangkimah a hoih nadingun a sem hi, a sepsak zel hi. Those who love God, whom He called according to His will maw, He works for the good in all circumstances, in everything, Paul in ci. A gen nop tuaktu i theih, Pasian it lehang bangteng i hinkhua haksatna hong tung leleng, amah sam ding i lungkhamna pen, i buaina pen, i taksa pen tak mah mihing kiang tun masa lo ding. Amah Pasian kiang tun masa peuh leng, aman bangteng haksatna i phukha ah i tuakta zong a maw, huai haksatna tungtawna thupha i ngah ding tampi tak nei ahi, koih ahi cih kha hiai i Lai Siangtho in a hon sinsak ahi a. Kei hinkhua le a dik ka sa mahmah. India gam, Pasian nasep thubaih lo ahi a tung. Nidangin ah, tu ciangin cu a dan om ta. Nidangin ah sang a ka sep tung lai bang aw, ka lo tawm a tawm hi ven. 1200 khawng hi huai lai a, kum 1992 in ah ka lawh pen uh 1200 khawng hi. Kumpi a semten 10000 bang lawh ta maw? I cih ciang a kikhia lua petmah. Haksatna tampi kiphukha. Ta bang nei, school bang kaisak nuam hi lele, haksa, haksa hi lele, Topa it, Topa muang, zing le nitak tengah amah kiangah thu ngen maw? Huai dungzui-a Topa a hunhun a, at any time, where we need, when we need people, He give us people to help us. When we need comfort, He give us people, He send people to comfort us maw? When we really need money, He also can use anyone. Amah i it taktak leh i poimawh bangbanga a hunhuna aman i poimawh hong pia zel ahi cih pen hiai kum 34 Topa gamna ka na sep sunga kei mahmah in ka na experience, ka na tuahkhak, ka na theih ciat mahmah tuni a ka hong sel ahi a. Leitung i cih pen i theihsa hi ven, a nuam i phutkhak tawh om di. US bang le gam nuam penpen a kigen khat hi ta in cin, kikum le hang haksatna kinei ciat di maw. Ko innkuan in hiai buaina tuak kha ung ei. Etsak nadinga US i na tun theih nadinga bang haksatna na na kiphukha, gen le hang i gen ding om vek di hi ven maw. Hi leleng amah Pasian i teitei, sam teitei te a dinga, aman a hun a, in God's time maw, amah hun a thupha i ngah ding kicing hong pia hi, cih pen ka hon taklat nop ahi a. A banah Matthai bung 7 tang 7na le Jeremiah bung 33 tang 3na ah en leu cin thungetna thu hi hiai. Thumna a manphat zia maw. Hiai kum 34 val Topa gamna ka sep sungah poimawh mahmah pena ka theih khat cu thumna, prayer, thungetna hi. Matthai bung 7 tang 7 ah, ngen un, piakin na om ding uh, zong un, na mu ding uh ci maw. Ask and you'll be given, seek and you'll found, ci hi maw. Hiai khat thupi ka sak mahmah hi a, huai ciang Jeremiah bung 33 tang 3 ah bang gen hiam i cih leh, Pathian in Jeremiah tungtawnah, call me, hon sam un. Huciang na hon sap uh leh ka hong dawng ding a, thil thupi, thil kisel, na theih ngei lohte uh hon ensak ding ka hi ci maw. Hiai khat dik ka sa mahmah a, ko nupa bang a hat pen tu ka hi het kei uh a hi lele, ka zi bang in amah lehkha siam lo hi ven, kei ka zi pen lehkha zilna lamah a gen ding om mang lo maw. Ahi hanga kei ka hih theih pen thungetna hi ci-in thungetna lampangah, kei bangin le pha lo mai ka hi deuh ka ci a. Damnak le zingkal, zingthawh cianga hiai khawngah cu a haksa mahmah dia hi thei lo ahi a. Inn lam bangah cu biakinn ah kipai. Zing devotion biakinn ah va kinei hi ven. Damnak le zingsima biakinn ah pai in thu ngen. Huai banah nitak tenga tate tawh family worship i cih dia bang innkuan biakna nei a, thungetna innkuan a thunget khawmna maw, nei gige. Ahi kha poimawh mahmah hi cih kha ka muhsuah ahi a. Thugen ding khawng bangin ah Pathian hehpihna in ah mun tuamtuam ah ka na vak kha a, thugenna bang le ka na zang kha a. I thum zawh phot leh i thugen pen mi khenkhat in, hoih ei, na sermon hoih ei, thupi lua ei, a cih uh pen thu tuamin koih ta leng maw, Pasian in a zat ngai hi. A Mangpau in ah anointing i ci diam ah, angson le kici maw. Pathian in thau hon nilhsak kei leh a tuam lo di. Gen siam, sut siam le hang leng, Pasian in zang kei leh bang a pha tuamtuam dia maw. Huaiziak a thungetna mahmah poimawh ci hi. Hiai kum sunga ka na tel mahmahte lakah khat. Nidang a hici het lo ka hi a, thugen dahka khat bang gen leng le tui le kidawl lo thei maw. Tu cianga sugar bang kinei, blood sugar thei dih veu cin maw. Dang bang keu pahpah ahi a. Hiai thungetna hi manpha ka sa mahmah a. Hiai thungetna tawh kisai a hong gen leng la sawt lo dia. Pasian in hong dawng taktak ahi cih ka khut mal hong sim leng khat, nih, thum, li, nga, 10 val ka gen deuh mai ve. A taktak a result ka mu uh maw. Ka taksam mahmah hun uh a ka mu uh om, ka dam loh hun uh a ka mu uh om maw. Huai banah tate tawh kisai a ka mu uh om. Hi leleng a, i nget tengteng bel Pasian in na hon pia hi sam lo e. Aman ei a dinga hoih thei zaw. Hon piak hun ni a timing le Pathian in thei zaw maw. En bel thu i nget ciang a kintaka muh pah bang i ut ton om en cin, hici te gige thei khol lo. Hi leleng thungetna kha manpha lua. Kei bang, ka gensa banga kei neihsa tawh khualzin ding hi leng Delhi le pha zo lo di ka hi a. Nidang in ah Delhi gen lo phai le pha zo lo phial di ka hi. Hi leleng Topa ziaka, thungetna tungtawna pawlpi in UBS ah Lai Siangtho sang bang hong kahsak uh, Korea banga Lai Siangtho sang kah kum 6 tak bang va om maw cih bang. Huai banah tuni-a thungetna tungtawn mah a, hiai ah, Pasian in a zat nop le a zat dinga, ka tapa Dopiak bang Lai Siangtho sang hong kah thei cih bang maw. Huai ciang tu banga Delhi a ka tate uh numei thum om un, Pasian hehpihna, Delhi bang i tun leh ei inn a kitung mah kibang zel maw. Cih dan a i cia, kei bangmah hi lo, Pathian in thungetna tungtawna ngen un piakin na om ding uh, zong un na mu ding uh a cih bana, hon sam le uh cin Pathian lampangah ka hon dawng ding cipa, eite muanhuai kei mah leng amah tu muanhuai gige ahi laikhakte i muh maw. Mihingte bel khat veivei ciangah i thuciam bang, kitangtul lo, kiginom lo kha pahpah hi ven maw. Pasian huci bang Pasian hi lo, mihingte tawh kibang lo. Aman thu a gen pen mangngilh ci om lo. A Lai Siangtho a thugente khat mahmah le a tangtung lo dih om lo maw. Amah muang le hang i ngette ngen un piakin na om ding uh, zong un na mu ding uh. Hon sam le uh cin ka hon dawng dia, thil thupi thil kisel na theih ngei lote ka hon ensak dia cih le tu zuau lo ei. A taktak a hon ensak kei bang le tu tung kilamen lopi a hiai mun banga hong ding kha in Pasian in a dopsang US gam bang leng hong mu kha. No leng hi veve. Ka thung, ken thungen keng ka hatna ziak a tung hing ci thei i om dia maw, i om le thu tuam hi maw. Huaiziak thungetna mahmah poimawh a manphat zia cu Jesu Khrist tungtawna, nidanga thukhun lawi hun khawngah siampu ngai se, a khelh thoih nading uh a siampu kiangah kum khata kithoih nading ganta bang a nei uh ngai. Siampu in amah khelhna thupha tawi masa. Huai zawh ciangah tua a khial pen nu hiam, a khial pen pa hiam khelhna mun siangtho penah a kithoihna gan sisan tawi a lut ngai sese. Hi leh leng tu thukhun takah tua bang om nawn lo. I Topa Jesu Khrist hong paina le eite sik le tangah cross ah a sih ziaka nang le ken tuni a siampu hihna kinei vek ta maw. Huaiziaka kei pa in ka tate vualzawl theihna, thungetsak theihna, a khelhna uh thupha tawisak theihna, kul le poimawhte nget theihna, Jesu Khrist hanga Pathian in hamphatna hon piak hi ei mahmah thupi ka sa Topa min i phat ahi. Thu i nget ciangin ah tua lungsim tawh kipak takin ah Topa muanhuai ahi, a thuciam ah zuau ngei lo ahi. Ei mihingte bel i thuciam khat veivei kitangtung lo hi ven maw. Aman thu a ciam le tangtung lo ci om thei lo, tangtung teitei. Hiai a Lai Siangtho bu 66 a thu kigente sutvom khat zong mang lo dia hi ci ve. Huci zah donga thupi Pasian tuni a nei i hi ci hi, thupi ka sa. Huai banah Korea ka om lai bang ua tua kibang lo kum 2000 kum hi ven maw. Mobile kha om pan Korea khawng ten zang pan uh. Lamka khawngah cu mobile om nai lo. Kiho theihna om sun tu laithon cih bang maw. Ahih kei leh telephone landline om in cin. Tua bang leng a man a tam a tam kiho zo lo. Tom a tom a card kilei in Korea ka lawmte hiah Kawlgamte Sia Hang Za Tung cihte khawng tawh ka kitho zel uh a, calling card sum i neih sunsun 10000, Koreate sum 10000 bangah va lei. I kiho ciangah minute 10 ah pei ziau. Kiho ut lo lai mahmah, kiho thei nawn lo maw. Na peuhmah e. I zite aw i zak ciangah kihing huaihuai. I tate aw i zak ciangah a nuam mah nuam kihing huaihuai maw. Oi, i card hong bei kilawh thei nawn lo. A lei behna ding sum om lo lai zaw mah maw. Pang lawh ta. Huai lai-a article khat ka gelh a, Sia Thang in a sim khat hiam ah, a line buai ngei lo ci maw. The line which is never too busy maw. A chang banga i ko inn lam i call cianga, "Hello," i cih cianga, "The line is busy," hong kici khum zel maw. Hi lele Topa sap thungetna pen line buai ngei lo. Koi mun peuh ah i nasepna mun ah zong kisam thei, i sangkahna mun ah zong kisam thei, i inn sungah zong kisam thei, i lup ciang, i thawh ciang, zingsun nitak, en leu cin David-te khawng, Daniel-te khawng in bang hunhun ah thum uh a, i Topa Jesu Khrist mahmah in leng thungetna hun zangzang ei voi maw. Koi mun peuh ah Pathian i sap theih hamphathuai lua hi lo hiam, ci hi. Hiai kum 34 Topa gam nasep sunga ka muhte laka khat tuni a kan share ahi a, thungetna manpha lua, thungetna tungtawna mihing in i ngah theih loh ding, ei thahatna, i pil i siamna i ngah loh ding tampi kingah thei ahi cih pen tuni a a sa mahmah ding le poimawh sa a, ka hon taklat ahi a. Huai banah ka hon gen suk lailai dia, hong sau tu sau sim a, hi leleng, a lina ah, Hiai hi ka gen nop loh sim ahi a lah, kong gen mai dia. Ka kiten uh a pan ka lawmnu'n hong sihsan tan kha kum 45 tawh, kha nih tawh ni 25 cing lianlian maw. Huai sung kiteng ka hi uh a. Huai ahi a, hiai point lina kha gen di, kon gen dia. Kum 34 Topa gamna ka sep sunga haksa ka sak mahmah thil nih om a, hong taklang zual ning aw, Topa min thupina dingin. Khatna ah, mawh kiphawkna maw. Huai vompi in hon peh lai a, gampalak a si mai ding a ka kingaihsut lai a, mimawh ka hi, si hi leng vangam Jesu kiang tung lo a, gawtmun tung ding ka hi cih ka kiphawk khiak a, na sa pen mah. Huai a na ka sak ka na thil na ka sak om nawn lo ding ka sak ahi a. Ka gen dan na theisiam uh hia? A na mahmah a, hiai khawng ka kha bang ka kha guh kitan ahi hiai lam. Hiai lam kitan in, hiai ka kha bang hiai a hon hawk khiaksak hiai kai kei hiai long bang a maw. Huai cia ka lu bang hiai tak hi cia hon pehsak in, a vun kihok suk in cin ka mai bang liah. Hiai ka tong bang hon pehsak in, i tong hik kici hiai a bawk ka tom hi ven maw. Huai bang pet hiai ni a lehlam a kikhep hi ven. Na mahmah ding hi napi in ah ken huai sang a ka khelhna na sa zaw. Topa na mai-ah mikhial ka hi, a hoih bangin ka na kingaihtuah a, nangmah leng ka huan a grep huan a sem ding bang ka na kisa. Mimawh hi na mai ing e. Ka nu tungah ka na khial, ka pa tungah ka na khial, ka zi ka tate tungah, ka khuapih, ka innsak, ka innkhang tungah leng ka khelhna tampi om. Huaite screen a hong suak tawh kibang phial a ka lungsim hong suak in cin, he ka liamnate phawk lo hi veng aw. Zo a, hiai ka khelhna, ka mawhna kiphawk pen na sa velvel. Huaiziak a khelhna hi Pathian in hon a mah in cin maw, na hi. Pathian in khelhna mawk koih lo ahi. Huaiziak a Pasian tate bang leh i khelhkhelh khak leh cih khawng ka ngaihtuahna om ziak a hiai kha ka hong taklat ahi a. A nihna ah na ka sak mahmah tu ka zi in hong sihsan ahi a. Tuni tan kithuahna khawng mitkha dawkdawk lai. Na mahmah, nupa damkhawm lai bangzah na om ua, a kisihsan na om ta uh hia? A damkhawm laite ki-it tak. Mihing ki-itna bang hi lo, Pasian ki-itna bangin hong ki-it un. I kisihsan ciang a maw, i bawl thak thei nawn lo. Aw, a dam loh lai-in, a kiangah om den leng, ka sih leh leh si zaw mai leng la paisan lo in ah, a lupna gei a lum den ta mai leng hoih ding hi a, i cih maw, i kisikna ding bang leh hong om ahi. Huaiziak a nupa dam lai khawng hampha lua hi khawng phawk in ah, kihehsan mawkmawk kei ni, kitawng mawkmawk kei ni. I neih leh zong kipak ni, i neih kei leh leng Topa tungah lungdam thu ko ni, ngen ni maw. Huai hi ka taklat nop ziak a hiai ka hon gen ahi a. A ban ah zo suk dek ta hi a, Johan bung 13, tang 34, 35 leh Korin laikhak bung 13 tang 1 a pan tang 3 tan thu ahi a. Hiai hi itna thu ahi a. Itna thu ka gen tam mahmah a. Grace Bible sang a ka sep lai in ah, ka student-te khat in, Sir pan thu a gen leh cu love cih tel kha teitei di, a ci a. Huai cu Pathian in hong it lua hi ci thei hi ci a maw. Huai ciang leitung ah leng itna poimawh lua mahmah. En dih uh hiai ah, ka Lai Siangthote bung 13, Johan bung 13 tang 34, 35 en le uh cin bang gen hiam i cih leh, ken no kon it bangin note leng ki-it un. Tua ci banga ken no kon it banga note na ki-it uh leh, tua na ki-itna uh ah mite in Pasian ta Jesu Khrist nungzuite na hi uh cih thei ding uh hi ci hi. Tukum EBC in Lamka lamah thupi in ah nungzuihna, Khrist nungzui bawl un cih kitelkhia a. Ka ngaihtuah tuah cianga bang teng gengen lehang leng, theology zil in ah sangpipi thei lehang zong Pasian itna hi ve aw. Huai Pasian itna i theih kei leh phatuam lo ding hi ve aw. Koi mun a sem lehang, pastor in i sem a, college ah sia in i sem a, ahih kei leh bang in i sem ta zong a, Pasian itna i theih kei leh hiai itna lo a zaw phatuam lo ding. Paul in huai kha thei in cin, Korin laikhak khatna bung 13 ah tang 1 apan simsuk le uh cin, hon gen suksuk, mualsuan theih dah khop hial ginna nei le uh cin leng itna na neih kei uh leh bangmah hi lo ahi ci lai maw. Theisiam uh maw? Lamka lam tu lai kha a dem ka hi kei a. Building, biakinn building kha hoih kisa lo hi ding, kihahbawl thei mahmah in cin, huai ciah pastor quarter le DS quarter khong a hoih a hoih kilamta. Hong zil le uh cin hiai ah America foreign bang khop a hoih le om ta ding maw. Ahih leh question khat cu, do we really love our husband, wife, children, neighbors, and people as Christ loved us? Huai ki exam le hang maw. Ki-it mah hang e, a ki-it lo la kiteng thei lo hang a maw. Hi lele ki-itna i cih bang le nam tampi om a, Pasian itna ci tuam khat om, huai agape love i cih om ahi ve le maw. Jesu in hiai Johan bung 13 tang 34 a gen cu, ken no kon it bangin, love one another as I love you. How does Jesus love us? How did Jesus show that he loved the world? By giving his own life. Amah hinna pia a, a vanmun thupina nusia leitunga nang le kei khelhna pua a cross a hong si a, mite nuihsan a om a, mite cilphi a om a, mite engbawl a om a, phul lo, pau lo, lai hi lo maw maw. Ei lawi nupa ki-it i cih cianga leng bang hiam cia kihehsan pahpah maw. Full of complaints and grumbling hi leng kilawm. That is not love. Sometimes we may discipline our children for their good, of course, but that also should be done with the love of Jesus Christ. Knowing that I am doing this discipline to my child because I love my child as much as Jesus loved me. Can we say that? Huai i ci thei hia leh? Huai i ci thei lo pi a. Hehsuk mawkin ei lungsim bang a bat loh cianga nang mawngmawng. That is not the love of God. The love of God is different. Huai kha tuni-in ah tel mahmah leng uthuai ka sa kei, ka lung hon khoih gige. En ve ua, biakinn hoih pipi, building hoih pipi nei unla, office hoih taktakte lam le uh cin, min ka nungzuite na hi uh ci a thei deuh ci lo ahi. If you love one another, people will know that you are my disciples. A ci ve le maw? Ki-it lehang, huai ah min Pasian tate, Jesu Khrist nungzuite hi cih thei deuh hi ci. Ka kipahna mahmah khat kon gen zual leh, vompi non peh leh kei ka mel hiai teng bang hong kuak hi ven maw. Ni khat limlanga ki-en hi veng aw. Thokhian limlanga ka ki-en leh a bang ci mai mah. Hoih kei na phei phoi mahmah ing e ci. Kei le hoih kisa lo. Mi le hoih hon sa lo dia ngaihtuah ka hi dia. Ai, ka lawinu kiangah pai phei in ka gen leh, mawkmawk, ken hoih kon sa deuhdeuh ci. Ken hoih hon sa deuhdeuh ka hi. Ci-in, ci-in, huai in kha hon encourage lua hi ve. Hon kiphaksak maw. I tate khong bang le a hoih loh ciang ua, oh, na huci, na huci, na huci, nang hici lua i cihcih le cu kipak lo deuh maw. Theisiam hia? A huai a hoih lohna pen uh cu thei. Huai le pom lo hi lele, let us show our love, our real love maw. Thangin a thei dia, GBC a ka sep lai un ah student khat headquarter a pan a hong pai khat in ni khat office ah hong lut in cin, Sir, ka pa'n zu khap kham mai. Amah lah sorkar nasem maw. Lawh a lak ciang, a khasum a san ciangah le inn a hong tun ngei lo, inn a hong, a zi a ta ti le om lo a, zang bei pahpah a. Ka pa le mudah gawp ka hi ci ei ve, pa confess. Huai a ka na gen cu bang hiam? Okay, okay. Don't forget to love your father. Na pa it ding mangngilh ken, it ta it in la, khualai ah a zukham lai na muh leleng, Papa, va ci in ci kei ve. If you cannot do that, don't try to serve God who is love. Maw. Huai dan a itna i neih theih kei dih leh Pasian na semte kipat se dih lo, a ziak tu Pasian i cih itna hi ve ne. Itna nei lo tin bangci a Pasian na sem thei dih maw? Huaiziak a pawlpi sung bang ah le, as a community a nam khat hih ziak, pau khat hih ziak khawng a pawlpi bawl cih tu nuam thei lo dih maw? Hi leh leh Pathian a pan a itna i neih leh tu a nop dih dan. I tawm leh leh nuam dih. I tam leh leh nuam dih. Huai ahi itna poimawh zia maw? Huaiziak a hiai Jesu Khrist in le thupiak thak ci zen, "I give you new commandment," a ci ve maw? Huai ah Deuteronomy bung 6na ah a gen suk a, Topa na Pathian na lungtang tengteng, na kha tengteng, na hatna tengteng tawh in na it ding ahi ci. Huai thu mah kha nu le paten tate sinsak ding ahi ci ei ve maw? Huaiziak a tuni a kimangngilh kha dekdek in itna, Pathian itna ahih dan, Pathian nature te lak ah a poimawh mahmah cu a justice te, a righteousness te le poimawh vek hi leleng, a itna mahmah maw nak thupi lua. Huai a itna tel lo hi leh cu tuni a Jesu Khrist hon sawl lo dei ve. A hon it luat ziak a Jesu Khrist i gumpa ding hon sawl ei ve maw? Huaiziak a tuni a hiai itna mahmah poimawh ahi ci hi. Kei kum 34 ka sep sung a ka gengen ahi a, ko inn sung ah le tate kiang ah le ka gen a, bukim cu ka ci het kei a maw? Ka tate kiang ah le na kisap ciang uh ah le ngaihna uh na kici deuh ci le tu ci a zui thei om ta, kipahhuai mahmah maw? Ki-it dih, huai kha thupi mahmah ahi ci hi. I mangngilh loh ding ah ka hon taklang ut a. Huai banah Luka bung 10 tang 20na, Luke chapter 10 verse 10 ah bang gen hiam i cih leh, nungzuite Jesu in tangthupha puak ding a sawlkhia hi ven maw? A tom a gen in ah, hong pai un, report hong pia uh, report hong pia un. A report te uh a ngaihna phuai. Amau ngaihtuah dan a cu, dawite na min in a ka delhkhia uh a cih bang Jesu kipak lo ding gingta uh hi maw? Hi leh leh Jesu na gen tu bang hiam i cih leh, dawite na thu uh a man ziakin kipak kei un la, van a na min uh a om ziakin kipak zaw un. Halleluiah. Do not be so happy because you live in US. Do not be so happy because you have this and that. But be happy because your name is written in heaven. That should be the reason why we should be happy in this world. Maw? Huai ahih kei leh kipak lohna ding tam lo mahmah. Ka min van a kikhum ahi Jesu Khrist hangin ah ci thei ciat lehang hiai Kana manpha le kipahna ding om lo. Kum 36, kum 34 Topa gapna ka sep, ka kimawk pah dih lo ahi. Ka hihkhelh le om, ka kisik pipi le om maw? Gen dah leng, hih dah leng ka cih le om ahi lua a maw? Hi leh leng ka ngaihtuah kik ciang ah, ka min van a kikhum Jesu hang a kipak lua hi mai. I kipahna ding ziak bang a tuni a? Why do we grumble every day? Why do we complain every day? Cih khawng maw. Van a i min khum a om i theih leh cu niteng a kipah theih ding. Huaiziak a Paul in Thessalonica laikhak khatna bung 6 tang 15, 16 ah kipak gige un. Nuam gige un ci maw. Tawp loin thum un. Cin, cin. Bang ziak a kipak gige ding maw? My wife died. How can I be happy? I can still be happy and rejoice because my name is written in heaven. And when I also die, I'll see again my wife there in heaven, in the bosom of our God and Savior Jesus Christ. Maw. Huaiziak a kipak thei zel kei voi. If I'm not born again, who knows, I may commit suicide. Because I love my wife so dearly, I miss her. The same thing with you when you face difficulty in your life. If you do not know that your name is written in heaven because of the love of God and because of the atoning salvific acts of Jesus Christ on the cross, who knows, you may take drastic decision, extreme decision. But if we know that our name is written in heaven, let whatever happen to us, no problem. This world will pass away. My life, your life will not last more than 100 years. Maw, a dam sawt pen le kum 100 dam ding om khong nawn in a maw. Leitung i dam sung pen bei pah lel ding hi. Hi leh leng i min van a kikhum leh tangtawn a Pathian goluahtu, co-heir of Jesus Christ hi ding hi hang. Cih huai kha i kipahna ding ziak pen ahi. Huaiziak a Topa gamna i sepna ah leng, hiai hun a ka lawhcing a, hiai hun a ka lawhsam a cihte sang a kha, my name is written in heaven cih kha, the reason why I am so happy. Maw, huai ahih ding ahi cih hi, hiai kum 34 khong Topa min a ka kalsuanna uh a ka muh, ka hon share ahi a, a thukhitna ah Job bung 2 tang 9, tang 10 en le uh cin. Job, when my wife died, I began to study the book of Job once again. I have read maybe four or five times before, but I want to know if there is something I miss from that book. Huai kha Job laibu kha sim hi veng aw. Oh, Job kha mi diktat ci maw. Pasian mai-ah mi diktat hi leh haksatna hiai zahta hong tuak cih khong ngaihtuah to in, huchia hiai Lai Siangtho Job bung 2 chapter 2, hiai ah 1 kigelh kha hia? A kigelh khak leh, 2 in na na khek le uh cin, you can correct to chapter 2, verse 10, verse 9 and 10. Job chapter 2 verse 9 and 10 ah, Pasian a pan a hoih i mu dia, a hoih lo le i mu dia ci huai maw. Leitung ah cu the reality of the world. Hiai leitung kha bukim lo ahih ciang a, a chang le kipahna, a chang le haksatna i tuah theih mah hi maw. Cih kha i tel mahmah i poimawh ka sa a, haksatna khatpeuh i tuah ciangin lungliap kei ni. When we face any problem or difficulties, let us not discourage. Even Job faced such hardship, difficulties, although he is known as the most righteous person in this world. Pathian a kipan a, tuni a vualzawlna i ngah theih nading a haksatna i tuah hun leng om ding, Job bang leng a tuak a, ginom le muanhuai takin Topa na sem in a, a haksat leh leng Pathian taisan lo ding. Thum ding, ngen ding Topa mai-ah hi leh, amah ading a muanhuaite adingin ah Topan Peter laikhak 1-na bung 5 tang 4 ah manglukhu maw, kipahman hon ciam, a tul thei lo manglukhu, the crown that never fade maw, huai kha hon ciam om ahi. I cih kha thei in ah, tuni in ah leitung a haksatna neuneu i tuak kha ding, i leh leng lungkia kei ni in, Timothy thon 2-na bung 4 tang 7 ah Khristian nuntakna pen kitaitehna, it is just like a race maw. Huaiziak a awltai luat bang le om thei, kintai luat bang le om thei khat veivei ciang a maw. A poimawh pen cu faithfulness hi zaw ahi cih kha mangngilh kei le hang. La khat in le, taina kinte zawh hi tuan lo ci ei voi maw. A hatna nei, mi hatte, mi pilte in vualzawhna tang tuan lo. Christian race ah cu, a diktat, a muanhuai, a citakte an a vualzawhna ngah ahi ci. Huaiziak a hiai kha i thusit nadinga ka deih mahmahte laka khat ahi a. As we follow Jesus Christ, let us examine ourselves. Shall we are too hurry? Shall we are so slow? Those are not the most important one. But in this worldly race, like football or like banga hiai kitaitehna, running race maw. Huaite khawng ah chu a hatten vualzawhna tang maw. Hi lele Khristian kitaitehna ah Paul in a gen huai kitaitehna kha maw. A kinte zawh le hi tuan lo, a kaite zawh le hi tuan, a ginom le muanhuaite zawh ahi ci. Huai a ginom le a muanhuaite a dingah a kicing kipahman maw, letsong a kicing om ahi ci ahi. Huaiziakin ah Jesu Khrist nung i zuihna kha en cian thak in i muanhuai hia cih vel thak le hang la, Pasian in Chicago Zomi Baptist, Bethel Church, I am Baptist, that's why it always appear in my mind. Pasian in Chicago Zomi Bethel Church ompih tawntung hen la, thupha a ngah mite bek hi lo ding, midangte a dingah thupha a ngahna uh tuina kithei dingin hiai pawlpi thupha tampi tak hong pia ta hen. Ka lungdam petmah ei, hiai bang nong pia Topan thupinate tengteng tang ta hen. Hiai tengin a kinawng zo ning ei le. Ngei lungdam.